Daluyon. Napalabas, iti panagsarita da Andreo ken Senyor Ismael. Kaya tinaud-udi ani Andreo ti mangipamuspusan iti amin. Tapno mapapanaw da na Marcela iti lugar da. Ngem nagkedked ti baro. Ket addapay na isawang na nakasairan tirik na ti don. Iti sabali abangir, agur-uray iti napintas agundaway ni Matay. Tapno makaruar iti balayda. Ket makapagtignay metlaeng maipapan iti kayat na aduktalan. Iti may sa Arabii, agtultuloy lata ti panagbantay ni Manuel, iti asideg ti pagtaengan da tatamindo. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Awan mo't siguro ti daka sa mapasamak dito. Isa mamati ka na talgad da tatamindo kan Nana Marcela. Tinasayat, agre ko sakpay maminsan iti sularda. Santo mapana kita ayan dagiti kakadwak. Nas ka na mabantay. Padanak ko ti dadya banta. Ti flashlight ko. Awan mo ti makita ka. Mga nawalang lang nga ayop dyan nagkuti. Adda tao iti likudak. Sino ka? Anya ti masapol mo kanyak? Agtungpal ka ti amin ni Bagak. Wala. Magna ka. Mapantay tinasipngat na pasat. Pagtignay kan. Sige. Agtong pala kita anyaman na kayat mo. Oray dang ranak. Awan anyaman na. Basta saan mo lang adang randa kita agindag ditaw. Mano ka diti isusweldo kan ka ti kapsat ko? Ha? Dakkel siguro ti ititad na sweldo man niya. Ngamin, uray sa dino ti ayan na kat kanayon nga da ka. Bodyguard nak ni Boss Andro. Rumbang la kuyugak iti sa di naman nga ayan na. Tapno sigurado ang maprotektarak. Bili bakmat kan ka. Pasensya kan Loretta ha. Ngam pa nagkunak. Sana rumbang agtaktak ka iti kanito nga agdamag kanyak. Ha? Saan ngamin nga amin na saludsod mo? Ket mabalin ko asong batan. Iso pasensya ka la kuman. Nakaadayong atan ni Mateo, Mindo. Panagkunak ket nakaadayon. Awan meten mangag kung ari magmag di taro bayan. Ay, Mindo. Amangan mo't no nasiputan man ni Manuel ti iruruar di anak ta. Kat sinurot na. Anya? Kertingam, kita man no adda pay la di taarubayan ni Manuel. Amangan kit di mo't no agpayso di nagparik na kanya. Anya taramidom kanyak. Apay anapan ta dito. Sino ka talaga? Apay nga da kay Jarubayan da tatamin daw. Anya ti panggap mo kadakwada. Sige. Sumango ka kanya. Titimag mo. Kasla. Sumango ka kanya, Manuel. Di ka kiss, Manuel. Agulimag ka. Agulimag ka kuma. Saan kang agbutan? Saan ang alalya? Talaga si Bibiyagak. Si Bibiyagak agayim mo, Manuel. O niya. Jakon aputin ti bibig mo. Basta agulimag ka, ha? Mateo? Si bibiyag ka? Juan Manuel, si Bibiyagak. Nakalasa takiti daydi na pasamak. Anya? Dumngag kay ti bagakkan ka, Manuel. Nasken ama amuam ti planok. Tapno maawatam no apay asaan ama balin ama amuan ti taduma. Anakalasa takgayam iti daydi apagtan. Mindo, kasano itan? Anya ti aramitan ta. Di ka unagdanag, Marcela. Anya ka kaday. Kasano ajak agdanag, kat kunam nga awan moten di taarubayan ni Manuel. Kayat nga rod asawon day ta. Posible ang nasiputan na ni Mateo nga anak ta, kat sinurot naan. Tinasayaat, rumwarak. Anya, sa dino ti papanam. Sigurado ti amin. Nasken ama amwak, no anya mabit lang. Amwak no asino ti agtuktok tao.
Amom gaya man ti amin, Manuel. Huwag tatamin daw. Nagpakitang kanyak ni Mateo. Amo ko na si bibiyag gayam ti gayam kaw. Ay na, kunak lakit din no anyan tinapasamak. Imbagan kanyak ni Mateo ti amin, nana, tata. Isong amo ko no anya tarumbang aramidag. Barok, mga numailawan kakit di mahkada Vanessa ken Loreta. Saan tatamin daw? Agtalik kayo kanyak. Ang ibalakad ko kada kayo ko ni Nana Marcela. Nga ganad kayo. Ha? Apay baraw. Iti na minsan ngamin. Kinasarita dakda Vanessa ken Loreta. Nadnadlaw ka no nga da ilimlimod yaw. Kat panagkunak. Ti maipapan ka ni Mateo. Tinadlaw da kada kayaw. Apay akit kita anak, Vanessa. Awan mo't siguro ti dakas na. Saan ka di, Papa? Nabayagan day din na udi agundaway ang naglanglang taanangan. Isa maragsakan na kita. Tagsangsango ta dito lamisaan, Papa. Alakit din. Ituloy tan timangan. At dadag itinaskan nga si kaswak inton madamdama. May papanmanan iti negosyo, Papa? Huwag. Sana mabali na baybayak dagiti negosyo. Taamangan no kunaan pa ni Andrio ajak as asikasuan. Narigatan. Amangan no anyapay ti aramidan na. Kaslawan ti dakas ang napasamak dito iti kalabas, boss. Kitaan nyo ni. Tuloy lata dagiti agtrabaho dito pagminasan. Sana rumbang agsardeng dakit din nga trabaho. Gapulang itinapasamak iti kalabas. Naglaing dakit din no di trabaho. Sa bagay, agpaiso day tanging bagayo, boss. Bili bakit ipan nakailimad dagiti pimusa iti napasamak. Agasam, naikaguman dagiti binili ni Senyor Ismael ama ilimad ti may papan kadagiti natay. Wan nga rod. Ang dakkel agatad tinapaluspusan para iti panagulimag dagiti agpapa iti pagminasan. Tapno agulimag dalang. Ngam nalakala nga masubbot na iti agatad, boss. Nang runa kat talagamat nga ado ti maminas ditoy. Dahita lang ti pangag-agas mi ti amin. Tapno saan mi napagparikutan pa iti napasama. Simukon ni gobernador iti papaaramid ko kankwana. Kat ni Andrio, Jack magustuhan tinasauna idinaudi ang nagsarita kami. Anya ti rumbang nga ramidak ita, tapno matungpal ti kayat ko. Oh, sana mabali na sumukuak. Amo kadakdakal ti mapastrag iti pagminasan, no mapapanaw dagiti agin dagijay. Gaputan na lawlawan tumanan na pasat dayjay a lugar ti maminas. Mabalin kumamata maminas latta dayjay a lugar, nga uray saan da pumanaw. Ngamno adda mapasama ka trahedya, may sagmak dagiti agin dagijay. Sigurado ang maduktalan ton ti pakay naiga kiti pagminasan. Kat saan lang nga dayta? Amangan no may sagmakak tupay no mapasamak ti kasta. Isuanas ka na makapanuno takiti sabali awagas. Ni gobernador. Napataglakit di tihawag na. Sungpatak. Sa dino ti ayan mo ita, Loreta? Agrobrobatak pala ang dito balay. Adalabiit asikaswat. Kalpasan na, agturong tumanan ni ayan Nana Marcela. Kasta ka di? Well, Vanessa, inawagan ka taamangan no kaya't mo ti sumurot. Sa anak pa ya sigurado no makarwarak ita. Adda ngamin dito mansyon ni Papa. Kat kaslaawan mo ti panggap na arumwar. Kasta ka di? Ngam no bilang laang ta... Ne,
Dayjayan ni Papa. Rumwar sa Loreta. Mabitlaang. Siguraduak no rumwar. Tano pumanaw. Dagason na klaangan dito'y mansyon. Anya ti pampanunutan, Marcela. Jay anak tamin do. Apay ni Matiyaw. Anya ti maipapanken kuana. Kuna na nga agingkat mabalin. Di na kumakayat nga dasabali ang makaamu iti kinapudno nga isukot si bibiyag. Ngam apay nga imbaganan kin ni Manuel ti amain. Nangeg mo matjimbaga ni Manuel idirabi apaman ang nagsubli dito'y kalpasan ti panagsarita dakan ni Matiyaw. Kasapulan ni Matiyaw ti katulungan na iti aramiden na. Iso ang nagpakitan ka ni Manuel. Ay, Agtalagta ka ni Matiyaw nga anak ta. Amo na ti aramiden na. Ken maysa, kaslag kabsatdan ka ni Manuel. Mamati ak asan na may sagmak ti anak ta. Gapula ang tanaamwanan ni Manuel ti kinapudno. Agtalagta iti desisyon ni Matiyaw. Ay, uwan gayam. Mapaanak ijay ilay. Adanas kan nga si kaswak ijay. ay. Sige, Minto. Aganad ka. Sa di mo tinapanan ni senyor. Diyak mo, Loreta. Sipod pa idi. Di na ibagbaga kanyak no sa dino ti papapanan na. Basta pumanaw latan, kat sumangpet inton kayat na. Ikagkagumaak nga isubli iti sigod ti linangan mi nga agama. Ngam iso amismo ti mangyad adayo iti rikna na kanyak. Iso nga addan nga agata pakkan kuana. Balakat ti gayam, Vanessa. Saan ka kumaunay? Ang mga nukumaro akumaro ti susik yun. Laglagi pong kumaaka na yun ti ibagbagakin ka ni Yaya Claring. Uray balibaliktadan tayo ti lubong. Ni Senyor Ismael pala ang ti amam. Kat saanin ang mabaliwan dayta? Iti pan nakisarita kadag iti agtrab-trabaho dito'y pagminasan, boss. Makunak na natalgad ti palimad. Pagkunaamat, Dodoy. Awan ti mayat nga agsao. May papan kadag iti naipak ni abangkay dagiti nagaburan. Amangan mat no sanda nga agsasaw. Gaputaan mo da at tao ka. Boss, madlaw ko kadag iti jarda. Awan ti panggap da nga agsao. May papan iti napasamak. Kontento da iti naipaima kadakwada agatad. Akatukad ti panagulimak da. Nasayat nga rod no kasta, Dodoy. Talaga nga adu ti maaramidan ti kwarta. Agpaiso da ita, boss. Ala, agsagana kan. Tapumanaw tan diti pagminasan. Gusto pa'y laeng ti atap ko. Talagang ad-adda itan anaingat ti panagbantay ti pagminasan. Ultimo tinasaragak idi addalan nyo manag. Nasiraanan. Kaya rigan na amang rogiak manen iti awan. Ngamin. Jak manen amuno sa dino ti pagnaka pumuslit asumrak. Ngam... Agoray ka. Manipod dito naglingadak. Kasla amok di may sa kadagiti dua alalaki nga agturong iti modelo a kotse. Tilargabistak. Kunak tupay kat. Ni Andro. Anya ter aramido na rita pagminasan. Asino ti lalaki akadwana? Isu na lang ta sa dino nga tati pakaalak iti mapagtal ka na tao. Saan nga minamabalin na dagiti laang sinsinan ti maalak at ang danag? Ni mutla kay mindo dayjay. Sardengag. Aday ta. Dumsagak
tasit gakman day ta mamirmiraot. Kunak tumata si ka tinakatakder dito igid ti kalsada, lakay mindo. Senyor Ismael. Aniya na pan nakairanranana. Sa dino nga itinagapuam. Adala ang inasikasok dito'y sentro, senyor. May papanitian niya. Ladingitak nga ibaga, senyor. Ng panagkunak. Saan arumbang amaamuan nyo pa'y? Talaga natured ka sumungsungbat. Kaslaad da maaramidam no bilang laeng. Ibagbagak lang ti agpaiso, senyor. Awan mo't ngamin at talaga ti pakainaigan niyaw, may papan iti anyaman nga inasikasok dito'y sentro. Iswasan na masapol amaamuan niyaw. Wanyaman ti inasikasok. Anya ti mapasamak iti panagrana da Senyor Ismael ken lakay mindo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, madama ti panagbantay ni Manuel iti arubayan da tatamindo. Idikelaat nga day masidagken kwa na anakaabungot. Ket binilin na ni Manuel nga agtungpal iti amin nga ibagana. Awan nga rod tinaaramidan ni Manuel no saan at tinagtungpal iti lalaki. Kastauna iti panakaklaat ken ragsak na. Idi naamuan na at igayam lalaki nga imasidagken kwa na. Ket awan sabali. No saan ani Mateo. Iti sabali a bangir, napanmananda Andreo ken Dodoy iti pagminasan. Kabayatan na, nagranada Senyor Ismael ken tatamindo iti sentro. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Anya na pan nakairanranana. Sa dino nga'y tinagapuham. At dalaang inasikasok dito'y sentro, senyor. May papanitian niya. Ladingitak, senyor. Ngam panagkunak. Ket saanen arumbang amaamuan nyo pa ay. Talaga natured ka sumungsungbat. Kaslada maaramidam no bilang laeng. Ibagbagak lang ti agpaiso, senyor. Awan mo't ngamin at talaga ti pakainaigan niyaw. Maipapan iti anyaman nga inasikasok dito'y sentro. Iswasaan na masapol amaamuan niyaw, no anyaman ti inasikasok. Natured ka talaga ngagsao, Mindo. Ngam kita klaeng no pagpatinggaan ti kinatured mo. Apaman nga agkatang-katang kayunton, tawan ton ti pagnaidan iyo. No ti dakda kamatam, kat ti panang papanaw dakada kami iti lugar may. Bidot day taan na ipagam, Senyor Ismael. Tanya ti kayat mo asawan, Mindo. Awan to ti uray asino a makapapanaw kada kami iti lugar may. Nakasagana kami amang ibwis iti bukod mi abiyag. Tapno mailaban milaan ti karbengan may iti lugar may. Anya ti madyaw mo iti kaadata ita diti balay da Nana Marcela. Sa bali man ang tijar ni Nana Marcela. Saan na nakas iti sigod akas laadda ti di na kayat amaamuan ta. Kastamot tinadlaw ko. Kalmado ita ni Nana Marcela. Saan akas iti kalabas? Amadlaw at tensyonado. Akas laadda ti di na kayat amadlaw ta. Nakaskas daaw at talaga daytoy, Vanessa. Sa bali ita ti jar ni Nana Marcela. Oh, babalasang ko. Agtuyin ti meriendayo. Pasensya kayo no medyo na ibayag, ah? Ay na, awan anyaman na, Nana Marcela. Wanmat ngamin, Nana. Nagtaktak kayo kay laeng. Uray saan da kami kuman nga insaganaan iti merienda. Anya ko maaga po hungay. Malakit din. Agmerienda tayo.
Agsasango tayo, babalasan ko. Nakagtangtan dito'y balayo, boss. Ala, Dodoy. Mapan mo iso ka to inaramat talugan, tagsubli tayo di lugar dagiti mamirmiraot. Ha? Apay, boss? Kaya't ko tagpaliw, ijay. Mapanak kondi sa rungkar, ngam pambarak ti agpaliw. Sige nga rod, boss. Matungpal. Mabit lang tadum sa aga. Dagasin nak to ni Jibalay, apaman ang maisukat mo to'y lugar. Anya ngay Manuel, adda ka dinadlaw mo kada Nana Marcela kan tatamindo? Awan mat, Loreta. Awan na pulaws. Sigurado ka? Wan, Loreta. Kung naktumot ngamin kada kayo kan ni Vanessa, imposible nga dati ilimod da tatamindo kan Nana Marcela kada tayaw. Un kayam. Agmay-may saka ka di ngay may dito eh. Di mo kadwa ni Vanessa. Kadwak. Ngam nagbati ija ayan da Nana Marcela. Siyak lang, ti may dito ayan nyo. Kastagayam. Manuel, sigurado ka nga awan tinadlaw mo asab sa bali kada Nana Marcela kan tatamindo? Ay na, Loreta. Patyan na ko ma. Awan apulaws. Amamudak Nana Marcela. No adda ti pakaburiburak, talaga aduktalat. Anya ti kayat mo asawan, balasan ko. Sapay lang kumata saan nyo nga ikan iti sa bali akay papanan ti ibagak itakada kayo, Nana. May papan iti anya, balasan ko. May papan iti nadlaw mi kada kayo iti kalabas nga aldaw. Ha? Anya tinadlaw yu kada kami aya, balasan ko. Nana, kadagiti na palabas nga aldaw. No adda kami dito ikan ni Loreta, madlaw akayat yu apamanaw kami adagos. Ha? Kasla, adda ti sanyo akayat amaamwan mi. Kasla adda ilimlimad yu. Anya? Si kamot balasan ko. Anya kumangay ti ilimlimod mi. Jakam mo, Nana, ngam kasta tinadlaw mi kan ni Loreta. Iso amas-mas daaw kami adwa. Ay na, imbagak meten kan ka iti kalabas. Pampanunutek laeng ti may papahan iti panang papanaw da kada kami ditoy. Nana, Ngay, addan ni tatam amin daw. Mabit laeng balasan ko, tay naksabtan. Jak laki dagbitat. Sigurado nga adda pa kay naigan ni Andro di pagminasan. Tanuawan ti pa kay naigan na ijay. Anya kumaaga po nga da ijay. Kan asino di lalaki akadwa na nakitak. Anya teraramidin da ijay. Apay nga dada ijay. Panagkunak. Ininutin amam-amwak ti amin. Isuasaan arumbang agsardangak. Ika gumaaklat tatagtignay. Tapno maamwak no anya at talaga ti mapaspasamak. Kano asino at talaga dagiti adday ti likodan ti operasyon ti pagminasan. Malaksid kin ni gobernador. Kasla nakasir-seryoso may tisaritaan nyo itay ka ni Vanessa, Marcela. Pudno gayam anala ka mapagatapan ti tao. No saan akalmado nga agtignay. Nang runa no adda ilimlimod na minto. Anya ti kayat mo asaway? Nagpudno kanyak ni Vanessa. Nagatap dagayam kin ni Loreta kadata. Bayat ti kaadda ni Mateo dito'y balay iti kalabos. Aniya? Dayta ti agpaiso. Nakadlaw dagayam. Kat impudno kanyak ni Vanessa ti may papan iti dayta. Naimbaglaangan at na napamatik iti imbagak. Amadanagan talaeng gapo iti panang papanaw da kada tayo dito'y lugar tayo. Ay, nasayaat nga ron no kasta. Sa nabalay, tawan ita dito'y balay ni Mateo. Makapagtignay ta iti normal. Sa bagay mo't di ah. Kat, kumusta ti inasikasom ijay sentro? Ay, nagrana kami ka ni Senyor Ismael. Anya, kat, anya nga'y tinapasamak. Dumgag ka, Marcela.
Ibagakan ka no anya tinapasamak iti panagrarami ka ni Senyor Ismael. Anya ti panagkunam, Vanessa? Nagbidot ta nga ta talaga? Sigon ngamin ka ni Manuel, talaga ka nung awan ti sabali anadlaw na iti jarda na Marcela, kan tatamindo. Amom ka di adiniretsak a kinasarita ni Nana Marcela. Anya? Dahil tatiak paiso. Amamunak matan, Loretta. Iso asinaludsod ko mismo ni Nana Marcela. Kat kunana abidot ka no ti panagatap ta. Kasta ka di? Iso na lang takasla sa anak a kontento iti kasjay anamwak. Anya? Talaga ngamin asabali ti jarda nga agasawa idi kalabas. Kat napaliiw mo mismo dayta, Loretta. Boss, awan sa ita dito jay kabsat mo Jak nakita tilugan na kahit. Nalabit na nakapanawan. Nasiputak nga anda dito itay. Boss, Ni bakit Marcela dayjay? Nasiputan na tagaya madimteng. kuyugan ka kadi adumsag, boss? Saanan? Agbati kalangan ditoy. Sana bale, ta sa anak mo't lang agbayag. Mapanak la kundi kumusta kada kita amamirmiraot. Saan pa'y nagsubli ni Papam? Kunak nga rod no umun-una pa'y ngam sika nga agsubli dito yung mansyon. Ngam imo na kamot ang nagsubli. Apay ang nagsinaay ka, balasang ko. Adda ka di parikot. Awan, yaya. Iso na lang taatapag ama inaig iti pagminasan ti pakakumikuman ita ni Papa. Pagkunamot. Manipod ada nagraga ay apasot ti pagminasan. Kanayonan ama kumikom ni Papa. Iso nga amuklat tanoan niya ti as-asikaswan na. Vanessa, balasang ko. Ngam amok nga uray anya pa'y ti mapaspasamak. Saan to apulos nga aklunan ni Papa, nga adda pa kainaigan na iti pagminasan. Nga iso ti as-asikaswan na. Ibalakad ko adi mong singaan jay amam. Bay amlatan. Sana bale, tamamati ak adumteng ti umno akan nito. Ang maamuan matlaang noan niya ti agpaiso. Apagpiit mat ni Andrea, anyat ginagara na. Imayla nang umusta. Ay, Mindo. Amom, madlaw adakkel tinagbaliwan ni Andrew. Anyat kayat mo asawan. Saanen akas idi anatangig nga agsasaw. Kan kita tikas jay nga inaramid na. Imayla dito'y tapno kumustaan na tayo. Kalpasan na, pimanawan. Ay, Apay ang nagsinaay ka itinaunag. Adda ka di parikaw. nasingad unay ni Andrea ko ni Senyor Ismael. Iso apa nagkunak. Sana rumbang agtalagtakan ko na. Ang apay kuma. Naibagakon kan kano niya tinapasamak iti panagranami ka ni Senyor Ismael. Nasingad mo't ni Senyor Ismael iti dayjay nga Andrea. Anya ti amu tayaw. Ang mga nagpampamaranglaang ni Andrea. Tapno makaala iti impormasyon. Anya? Posible dayta. Ngamen, nakaskas daw ti kelat a panagbaliw ti panakilangan ni Andrea kada tayaw. Nakasangpet akon dito yung mansyon. Saan na nakuti iti garahe ti logan ni Vanessa? Saan siguro arimuar? Tumsag akon. Agingay ta. Sana mapunas iti panunot ko ti jar dayjay amindo. Kunamla na sino dayjay a mamirmiraw. Ngam saan nga agsigsigurado.
Aramidag ti amin. Tapno lamutan nanto amin nga imbagbagana. Ti anak ko ti umawawag. Ay, isong batak adagos. Ay, hilaw, matayaw. Tatang, naibagta sinumbatan niyo at dagos tawag ko. Adaak lang amin dito'y balay. Iso na into narak adagos ti awag mo. Awan tirong ba nga pagtanagan niyo kanya? Ay, anak, amon ni Manuel agayam mo ti amin. Wan tatang, inkad din kong tinagpakita kin ko na. Tabok ka matulungan nak ni Manuel. Sa bagay, agpada kayo unay iti panggap. Wan nga ron tatang. Tatang, sumarsarong ka di pa dito ni Andro. Uwan anak ko, kinapudno na, imay manan itay. Nagsarita da ka ni nanang mo, imay ka nun nangumusta. Okay. Aganad kayo kini Andro. Tatang. Anya, ay, matayaw anak. Anya ti kayat mo asawain. Talaga maragsa kan dagiti kakadwa iti kaadata ita dito'y hideout Sana ti kaadata ti pakaragsakan da, boss. Maragsakan da. Gapo ka dagiti isang petang arak kan pulutan. Sige, met. Saan mat siguro? Ngam iso da ita ti agpaiso, boss. Dagiti arak kan pulutan ti pakaragsakan da. Kabisado kung dagiti kakadwak. Iso amamati ka kumakanyak, boss. Aga mo yan. Basta magustuak ni makitkitak adjarda ita. Boss? Iso nga relax na met. Bayat ti kaadata dito'y hideout dagiti kakadwa. Tasan nga mo. Amang ano kadagiti sumarsaro nung aldaw? Ket addamat gayam pakaipasubwanta. Ayan nga ta ni Papa. Itay pa'y igarahe ti lugan na. Ngam di pa'y matlasimrak. Sa pulak man ket di. Sigud mo tano sa mangpat. Sumrak adagosan iti mansyon. Ngam apay nga itakat saan pa'y lasimrak. Mapanak iti likodan ti mansyon. Ang mga no addamat ijay. Basta denggaman na imbag dagiti badakkel. Ha? Tapno saan ka nga agbido. Adda kasarsarita na iti cellphone. Adda bilbilinan na. Anya ti maduktalan ni Vanessa iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen. Ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!